Señor Martinez, feliz tarde. Ba ba fi trapi contento. Sí, ma bin tarde so. Eh. Ko bai ke reunion cerca gobernador? Hopi hopi bon. Um, loke ta pasa ta mi ta kere ku lokual ku nos a papia den mi no por uh, bai den prensa, bai divulga. E úniko kos ku mi por bisa bo ta ku tin un gobierno. Mi, mi, esei ta lokual ku mi ta kere ta mas importante ku pueblo ke pa tin trankilidat. Gobierno ku Bo partido aden? Ku mi partido aden, anto tot nu toe ku mi te ku awor aki, ami, señora Zita, anto ku MFK, e nuebenan di MFK. Kon kon lo ta bai mira e gobernashon òf ki bo ta verwachta di e gobernashon awor aki? Bo sa, na promé lugá nos ta nos ta nos nos target ta pa laga nos bisa pa trese un rust den pais, pasobra Kòrsou no ta bon sirbí awor aki sin di sin tin un gobièrnu. Anto ta un tiki tempu a sobra ku mi despues di screening ku tur eseinan por ta keda sinku luna, kuater luna. Anto den e kuater, sinku lunanan aki sigur sigur e kartera ku nos tin, mi por divulgu'el awor aki, e kartera di SOA, e kartera ei nos lo bai hasi un bon trabou pasobra nos a bin ta hasiel kaba den oposishon yudando hopi hendenan den nesesidat. Anto nan lo bai mira kiko, nos bis'el en e palabra ku nan ta usa, nan lo bai mira e gas di partido ken. Entrante ku nos minister wòrdu postulá. E kandidato pa minister ta konosí kaba bo partido ken? E ta konosí pa ami, mi no ke divulg'el ainda pasobra mi tin dos nòmber, mi bisa asina mi tin dos persona, nan ta di partido ken mes, mi no ta hende nan manera nan ta bisa ku a bin kai ku parashut ni nada. Nan riba lista? Nan ta riba lista di partido ken na aña 2021. Anthony Godett ta un nòmber? No, Anthony Godett no ta un dje nòmbernan, mi no por bai bisa e nòmbernan, anto nos lo bai wak. Kiko direktiva di partido lo bai bai skohe? Kua di nan dos e direktiva lo bai pusha padilanti pa bira esun ku lo bai p'e? Tin un timeline ku nan a pone pa tur kos ta kla? Eigenlijk nos lo bai hasi di nos banda, anto mi sa tambe ku di banda di MFK tin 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 preshon pa e tur kos kana hopi mas lihe anto pa nos por kuminsá pa kuminsá traha pa e pueblo. Señor Martinez ta splika ku bo tin e kartera kaba, pero kon asina bo tin e kaba? Mi ta ta ma proba ku mi ma komprondé ku bo hasi mi e pregunta ei anto ma loop vooraf ta bese mi bis'el e kartera SOA ta kai bou di partido ken asina e manera manera mi ta bisa bo. Esei ku bo sa negoshia? Si nos a negoshia anto komo partido ken nos tabata tin e prome opshon pa Mak keuze den e dos karteranan ku tabata tin, anto nos ta skohe esei. Trabou ta bai tin? Trabou ta bai tin, anto nos ta kla p'e pa dobla manga di kamisa, demostrá, anke ta tiki tempu, pero mustra tòg ku, manera nan ta bisa, e gas di partido ken. Awor ke mester bin proseso di screening promé? Sí, sí. Esei awe mi sa ku tin ku yega na e kandidaatstelling di nos, kual ta dos manera mi a bisa, ku meni awe un ta bai keda, anto e ora mi sa ta ken, anto esei lo bai wòrdu entregá for di awe tardi mes. Pa e kane proseso di skribi. Thank you. Bon, danki. Yes. Señor Lito, feliz tarde. Bon tarde. Bo ka bisa el gobernador ko bai ki conversacion? Hopi bon. Sí? Sí. Pero ainda no di nada kla. No di nada kla? No. Señora Zita ta dispuesto pa traha hunto ku MFK pa gobierno nobo? En principio si, pero tin algun cosnan cu nos tin cu cabi regla. Entre otro manera? Entre otro cu tin pa e basenan cu nos ta goberna riba dje y naturalmente pa mi e parti di bon gobernacion, integridad, e asuntonan di cosnan cu ta hungando, eseinan ta puntonan cu pa mi ta hopi importante, lo basa riba esei mi ta bay wak ta kico ta e decision final. Ok, danki. Esei lo bay ta ki dia mas o menos? Mas dia posibel. Ok, danki. Señor Martinez, feliz tarde pa bo.